Bɣiɣ kan ad d-iniɣ, yeɛni, acuɣer ula d nekkni ur nxeddem ara akka xeddmen akk Iṭerkiyen, wigad-agi yesɛan akk iṣurdiyen dagi di Fransa, ad ixdem lmaḥel, ad iznuzu ala tout ce qui est kabyle. Wigi tura, atan lgazuz-nsen, zzit-nsen, le jus-nsen, kullec-nsen, Iṭerkiyen-agi, kullec d ayla-nsen wigi, ttawin direct i la Turquie. Sɛan taḥanut dagi di Fransa, un peu partout, hein. Fetḥen tiḥuna, ttawin-d ala les produits-nsen. Oui, oui, nekkini ttwehhimeɣ. Atan zzit uzemmur-nsen, zzit tournesol-nsen, burger-agi, sauce barbecue. Tella à l'algérienne, ttuɣ kan yeɛni, puisque ula d nutni ḥekmen déjà di Lezzayer. Sauce andalouse. Voilà, tikarniyin-nsen, akk ayen i d-snulfuyen nutni di tmurt-nsen, znuzunt dagi. Ad ken-awiɣ daɣ ad twalim kan ciṭuḥ ayen nniḍen. Voilà, ama d la mayonnaise-nsen, isem-is Bizim, nutni semman. Ayen xeddmen akk ɣur-sen, ttawin-t-id ata. Ama d llubya n bu leɛyun, ama d llubya normal, ama d rruz, ama d ama d ibawen, akk lḥaǧa-nsen akk znuzunt. Deg-s sselḥuyen l'économie n tmurt-nsen di tmura n berra. Ouais, ouais, c'est un plaisir. Atan la qualité akk winat uzemmur-nsen diɣen. Han azemmur akk-nsen amek i xeddmen. 5,50 euros le kilo, au choix. Xdem akken aččar, sachet, aččar-it. Wagi akk d azemmur-nsen. Sɛan akk tifeqracin-nsen diɣen, takit. Latay-nsen irkelli. Akk meḥsub ayen yeɛnan akk la Turquie. Sɛan tiḥuna. Surtout azemmur, puisque nutni ṭṭuqet ɣur-sen uzemmur, yeččuren d azemmur. Lkunserv, ẓrudiya, akk ayen yeɛnan ifelfel, ṭumaṭic, akk ad twaliḍ, ifelfel-nsen, lbaṭaṭa-nsen, akk ttawin-d akk sihin, sɣur-sen, bac ad encouragin tamurt-nsen, encouragin l'économie n tmurt-nsen. Voilà. C'est des magasins uniquement pour la Turquie. Oui, mais uniquement turc. Atan ifelfel, ma taɣem ifelfel, 0,99 centimes. Akk lḥaǧa-nsen kan. D ayla-nsen kan i yettnuzun dagi, ayen i xeddmen ɣur-sen. Atan ṭumaṭic-nsen, tomate cerise-nsen, ṭumaṭ nniḍen-nsen, tiẓurin-nsen, kullec-nsen, akk iṭerkiyen akk i xeddmen. Yeɛni, ttenkurajin tamurt-nsen. Wissen nekkni ma nezmer. Wissen nekkni ma nezmer akka ad d-ikker wabɛaḍ yesɛan nnif, yesɛa ṣurdi, ad ifteḥ akka une supérette di Fransa, mais tous les produits ad ilin kabyles. Tous les produits ad ilin kabyles. Hata d acu bɣiɣ ay atmaten. C'est mon rêve lukan sɛiɣ iṣurdiyen. Hata, kullec en Turquie i yekteb. En Turquie i yekteb. C'est mon rêve, ad xedmeɣ akkagi, ad d-ttawiɣ uniquement kabyle. Zzit uzemmur kabyle, ma nezmer ad nexdem ula nekkni zzit n sangu, s tournesol, nezmer ad nexdem tournesol, ad nettencourage akk ugad ixeddmen, ad ččareḍ lbabur, kullec. D iniɣman, d iniɣman, sidi, sɛan iniɣman dagi, sɛan kullec. Sɛan akk, attan lharisa-nsen. Andalouse, andalouse, kullec andalouse. Ula d tixeddamin-nsen d tiṭerkiyin. Ula d tid ixeddmen ar la caisse, ugad ixeddmen, xeddmen aɣrum-nsen diɣen, taɣrumt n temtunt, atan. Eh oui.